Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, aten jaw na mungga hkam la nga ni yawng a ntsa hta tutnawng e pring tsup nga u ga. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun chyawm la na matu, nang myit ai hku byin wa na ra ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga. Karai Kasang gaw kamsham ai kashu kasha ni hpe, anhte na asak hkrun lam hta e, nang myit ai hte maren byin lu na ahkang chyeju jaw da ai. Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hta e, anhte a n-gun atsam, anhte a shawng lam yawng mahkra hpe, anhte myit ai hku mung byin na ahkaw ahkang jaw ai re. Rai timung, dai anhte myit ai hku byin lu na matu gaw hpa baw ra ta, ngu sharai, mungga hpe anhte matut na chyawm madat hkam la yu ga. Ga Shagawp laika daw ba 16 kaji 3 hte 4 hpe hti na, na a amu bungli Yehova hpe ap da u, shing rai yang, nang myit ai hku grin wa na ra ai. Yehova gaw yawng mayawng hpe shi a matu, tara nlang ai ni hpe mung tsinyam tsindam hkrum na nhtoi a matu hpan da nu ai. Dai ni ndai mungga hta yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe e, anhte myit ai hku grin nga lu na, byin lu na, ahkang jaw ai. Rai timung, ndai lam de du wa na matu, anhte galaw ra ai langai mi gaw hpa baw ta ngu sharai, na a amu bungli Yehova hpe ap da u. Anhte a amu bungli mahkra hpe Yehova Karai Kasang hpe ap da ra, ap da ra. Nang hpa mi galaw na nga rai timung, nang galaw na magam bungli gaw, nang myit ai hku grin nga lu na matu, byin lu na matu gaw, hpa baw galaw ra ta? Karai Kasang hta n ap nawng da ai rai jang, Karai Kasang hta n rai jang, shi a woi awn ai lam n nga yang, hpa mung n byin lu ai. Hpa majaw, yawng mayawng hpe shagrin ya ai, yawng mayawng hpe shabyin ya ai, yawng mayawng hpe byin shangun ai gaw Karai Kasang she re. Anhte galaw lu na byin ai n re. Anhte atsam dat lu na byin ai n re. Karai Kasang shabyin ya ai majaw byin ai sha re. Dai majaw gaw, Yehova gaw da yawng mayawng hpe shi a matu shabyin da ai. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta, tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, kalang marang anhte ndai hku myit chye, a, gade myit da ting n byin wa law, grai shakut yu ting n byin ai, hpa majaw n byin ai ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe n ap da majaw re. Dai majaw, nang myit da ai hku, anhte myit ai hku, Karai Kasang gaw byin lu na ahkang jaw ai. Eden sun gaw Karai Kasang gaw Adam hpe hpan ai shaloi, Adam myit ai hku yawng mahkra hpe Karai Kasang shagrin ya re. Adam myit ai, Adam tsun ai hpe yawng Karai Kasang shabyin ya. Dai majaw hpan tawn da ai arai yawng mayawng hpe mying jaw ai gaw Adam re ai. Adam myit ai lam yawng mahkra hpe Karai Kasang shagrin ya ai, ngu mayu gaw, dai aten hta Adam hte Karai Kasang gaw langai sha re. Adam hte Karai Kasang langai sha. Ngu mayu gaw, ndai amu magam yawng mahkra Yehova hta ap da chyalu re. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang ngai na shawng lam hta e, Karai Kasang gaw yawng mayawng gaw shi a matu shabyin da ai. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta nang ngai myit ai hku, nang ngai byin mayu ai lam, anhte na asak hkrun lam hta grin wa na matu, byin wa na matu gaw, ahkyak ai lami gaw hpa baw ta ngu shaloi, na a lam yawng mahkra, na a amu bungli yawng mahkra hpe Yehova Karai Kasang gaw ap da na ahkyak ai. Dai majaw, mungga hta bai yu shaloi, Yehova Karai Kasang hta n ap da ai rai jang, n byin lu ai, ndai sha re. Ap da ai ni gaw grin lu na, Yehova gaw da yawng mayawng hpe shi a matu, tara nlang ai ni hpe mung tsinyam tsindam hkrum na nhtoi a matu hpan da nu ai. Hpan da nu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw yawng mahkra hpe shi shabyin da ngut chyalu re. Shi shabyin da ya ngut sai, anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw yawng lajang da ya ngut sai. Rai timung, anhte na asak hkrun lam, tara nlang ai ngu ai, Yehova hpe ap da ai lam n nga ai sha, tinang a myit ra ai hku hkrai sha anhte galaw taw na yang, tara nlang ai ni hpe mung, tsinyam tsindam hkrum na nhtoi a matu hpan da nu ai. Yehova Karai Kasang hta manoi ai lam n nga ai na asak hkrun lam mung, n nga ai zawn, tsinyam tsindam hkrum na nhtoi hpe Karai Kasang hpan tawn da ai. Rai timung, Yehowa Karai Kasang hpe e myit manoi ai, shi hta ap nawng ai, shi hta ap da ai, amu magam bungli yawng mahkra hpe shi hta manoi nna, shi hta ap da na anhte galaw rai yang, shi hta ap da ai zawn, shi hta manoi ai zawn, anhte na asak hkrun lam hta nang myit ai hku grin wa na ra ai, grin wa na. Dai majaw, na a amu bungli Yehowa hpe ap da u, shing rai yang, shing rai yang, nang myit ai hku grin wa na ra ai. Shing n rai yang chyawm me gaw, nang myit ai hku grin na n re, ngu na mungga hte shadum jahprang let n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte kamsham ai kashu kasha ni, anhte yawng mahkra hte, anhte a shawng lam, grau nna awng dang ai, anhte myit ai kaw du sawn ai kaw pru wa na, lam shagu hta e awng dang ai ngu ai hkawn hkra re chyeju hpe anhte lu na matu gaw, na a amu bungli yawng, na a amu bungli nga manga, kachyi kaba yawng mahkra hpe Yehowa hpe ap da u, shing rai yang, nang myit ai hku grin wa na re, ngu ai mungga hte rau ndaram mi n-gun jaw ai. Hkam la ni yawng a ntsa hta Karai Kasang madat na shaman let chyeju jaw nga u ga law.